Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururin anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Amma ba'du. Adapun kemudian daripada itu cupak panuh kantang balanjuang jatuh kalam tikuluha sukatan urang minangkabau jo salam mak sambah kami anjuang rila jo maaf kami pinta uku aja jangku ku telampau tambilang di rumpun lanse tasisi di ruang lantai ambo bilang mak sadona nape nan tinggal ambil dalam pandai seiringlah palam jo barabah mak barabah lalu balam mandi bungo cimpago orang patahkan seiringlah salam dengan sambah sambah lalu salam kembali sambah kamanu kamu tibukan indak basibak jo basisiah mak indak bainggo jo babateh dari ujung lapeh ka pangkam lingkuang sambah kasadolah sadolahnya salam kapado dusana orang pagurau seniman saluang jo rabab baiklah rusana pananga kasadolahnya dak jangan lama-lama diayi kita rusana ba ada kita nan biasa nan bertemu sekali kita perkenalkan nan kabasa luang kini kodolah Winri Malayu sedangkan nang kabadendang ambo sendiri Cendra Jointan merangkap sebagai jurumudi. Apabila rusana penengah sedolahnya ikulah lagu dan kami dendangkan untuk dusana yang jauh di rantau orang ataupun yang berada di ranah Minang. Moga hiburan kami ko bisa menyangkui di hati pendengar kami. Kepada dusana-usana kami yang jauh di rantau, jadilah kita serupoikan walau bertahun di dalam ayah nan dagiangnya tetap menuju walaupun bertahun laba ure iku di rantau orang tapi tetap cinta dan sayang jorana Minang dengan buktinya tanga akan taruh saluang jorabab di channel kami saluang rabab tina. Marilah semua-semua kita dengarkan saja sana lagu klasik yaitu Ladang Piriang nan kambo dendangkan sabantalai. Ranggui saluang oleh Winri Melayu itulah lagu Ladang Piriang yang kamu dendangkan sebagai pedendang yaitu Cendra Jointan. Tapi kita ingin urusana salam-salam kita balik kepada usana nan jauh dari orang Fazul Karnain berada di Palu makati maju Indo tak lupa dan moto ini Putri Minang Nurfialis sama-sama mendengarkan lagu Ika la la ilaha
Rajinana
Bainana Nandan ayina Dia nak tapi dia menangis. Ah, Apa itu? Oh, itu ya.